Kan thusawi tur ṭhahnem a ngaih awm bawk si a, ka sawi rei lutuk ang tih ka hlau bawk si a, dar 9 ri dawn tawh bawk si a, a tawpah hian in ning ang tih ka hlau a, a rei lutuk dawn chuan ka sawi chanve ah pawh ka tawp thut mai ang a, engpawh ni se ṭhahnem hi ka ngai tun ṭum kan lo kal hi. Chuvangin ka chang thlan tur thuhma ka sawi tawh rih lovang. Sawi tur a tam lutuk a, duh leh naktuk tuk leh zanah a rem leh thuhma ka sawi ang a, a rem lo leh ka sawi lovang. Nitak thum kikhop biakpiakna bawl ding hi a, ka nau tawh hun zang a kikhel ding zong ka hih manun ah, nakpi takin ah ka lawp a, tha zong ka ngah a, tua ahih manin ah thudang nengneng tam kong tam pai nawn kei ding a, tu in ah Lai Siangtho thupi lamah lut sawm ta ding hi hang. Zanin a ka sawi duh chu apostolic faith. Tuni tak a ka gen nop thu in ah nungzuipite upna huipi hi. Apostolic teaching. Nungzuipite upna a tangko thugil hi. Full salvation. Tua amau tangko khiat thu laigil ahi hi. Kohhran hote hnenah ka sawi dawn a ni. Pawlpite kiangah kong tangko ding hi. Mi sawi loh danin ka rawn sawi dawn a. Mi gen dan tawh a kibang lo kong gen ding hi. Lal Isua tehkhin thu aṭangin ka rawn sawi lut dawn a ni. Topa Isu thugentehna tawh kong pan ding hi. Kan thupui tur kei chuan ka chhiar a ngai lo va. Ka thupi ding pen ken ka simkhiat kul lo in ah. Sia Thanga'n han chhiar rawh se. Sia Thang in hong sim ding hi. Luka a lian 10, a neu 30 panin ah 35 zo. Sau sim pian in ah, ciktakin ah ngaikhawm ding hi hang. Luka Lai Siangtho a lian 10, a neu 30 panin ah 35. Jesu in dawng a, Jerusalem panin Jericho khua-ah mi khat paisuk a, lamkalah migilote in na suam a, a neih khempeuh laksakin a satgawp khit uh ciangin nusia uh a, a si dektak sa-in a paisan uh hi. Tua laitakin siampi khat tua lampi tawnin hong paisuk a, amah a muh ciangin lamnawn lam tawnin a paisan hi. Tua ciangin Levi mi khat zong tua mah bangin hong pai a, amah a muh ciangin lamnawn lam tawnin a paisan leuleu hi. Ahi zongin Samaria mikhualzin khat tua lai mun hong tungin a liampa a muh ciangin hehpihhuai sa a, a kiangah va pai-in a liammate sathau le lenggahzu a nuhsak khit ciangin a tunsak hi. Tua ciangin a la tungah tuangsak a, zintung inn khatah paipihin tua lai-ah a khoi hi. A zingsang ciangin zintunna inn neipa kiangah sumpek nih pia a, hih mipa limtakin na khoi in, na beina dang khempeuh kong pai kik ciangin kong loh ding hi, a ci hi. Halleluiah. Amen. Thupuan bung 22 chang 12 han chhiar leh se kan gawlna tur. Mangmuhna a lian 22, a neu 12. Tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi. Halleluiah. Amen. Lal Isua ropui rawh se. Amen. Topa minthanna thupina tang ta hen. Lal Isuan khawvel a fan laiin tehkhin thu voi tam tak a sawi a. Topa Jesu in leitungah hong vah lai-in ah thugentehna tampi vei gen hi. A tehkhin thu chu amah na sawifiah leh hi a tam em em a. A thugentehna pen amah mah in ah a gentel kik hun zong tam mahmah hi. Zanin a ka chang thlan erawh chu Lal Isuan a tehkhin thu a sawifiah miah lo. Tuni tak a i thupi ahih leh Topa Jesu in ah a gentel het loh a kiselsim thu hi. Speaker te sawifiah tura dah. Speaker te i gentel ding a a kisimsel. Chu chu kan sawifiah dawn a ni. Tua thu pen a tel tawi in gen ding hi a. Halleluiah. Luka ziak bung 10 chang 25 aṭanga kan en chuan. Luka a lian 10 neu 25 tan pan i et ciangin ah. Dan hre mi lawyer pakhatin Isua hnenah. Upadi thei mi lawyer mi khat in Jesu kiangah. Zirtirtu, chatuana nunna ka neih theihna turin engtin nge ka tih ang, a ti a. Siapa aw, tangtawn gupkhiatna ka ngah theih dingin bangci gamtat ding ka hi hiam? Chu chu Isua hnenah chhandam ka nih theih nan engtin nge ka tih ang a tihna a ni. Tua pen Jesu kiangah gupkhiatna ka ngah theihna dingin bangci gamtat ding hiam a cihna ahi hi. Lal Isua hian chuti chuan ti la, chhandam i ni ang a ti nghal mai lo va. Topa Jesu tua bang gamta lecin gupkhiatna na ngah ding hi ci pah lo hi. Tehkhin thu hmangin a chhang ta a. Gentehna thu tawh aman dawng phot hi. Chu tehkhin thu chu zaninah pawimawh em avangin kan la chhuak ta a ni. Tua thugentehna pen thupi lua mahmah in kong pi kong tangtel khiat hi. Lal Isuan chhandamna thu a sawina hian. Topa Jesu gupkhiatna thu a genna ah. Mi tuemaw Jerusalem khua aṭangin Jeriko khua zuk kal dawn a, a ti ta daih mai a. Mi kua hiam aw a khat Jerusalem ah lampi ah pai-in. Jerusalem chu Israel ram khawpui a ni a. Jerusalem pen Israelte khuapi ahi hi. A bul lawkah Jeriko khua a awm a. A kiangah Jeriko no khat om hi. Jerusalem leh Jeriko inkarah khan chatuan chhandamna famkim apostolic faith hi Lal Isuan a sawi fel a ni. Jerusalem le Jeriko kikalah, tua a kikalah gupna busim pen Topa Jesu in genkhia hi. Jerusalem hian eng nge entir kan ti zung zung mai thei. Jerusalem in bang ensak ahi hiam? Lei Jerusalem khuan chunglam Jerusalem hi a entir a. Lei Jerusalem in a tunglam Jerusalem ensak a. Galati bung 3 chang 26-ah chuan. Galati a lian 3 a neu 26 ah. Keini chuan chunglam Jerusalem hi kan nu a ni. Eite le tunglam Jerusalem i pianna nu ahi hi. Halleluiah. Lei Jerusalem khuan chunglam Jerusalem khi a entir a. Lei Jerusalem in a tunglam Jerusalem khuapi ensak a. Hla phuahtu pakhat chuan chunglam Jerusalem thar khi mi thianghlimte khawpui a ni a ti. La phuak siampa in a van Jerusalem pen mi siangthote khuapi na ci hi. Jeriko tih hi khawvel tehkhinna ni ve thung a. Jeriko a cih pen leitung ettehna ahi hi. Aigupta tihte, Babulon tihte, Jeriko tihte khawvel sawina a ni. Egypt gam cihte, Babylon gam cihte leitung genna ahi hi. Tidim hla in in letling em ka hre lo va. Tedim la in a khiatna ka gen siam kei a. Mizo pa thluak a hla phuah chuan. Mizo pa khuak la phuah da panin a. Ngai lo nange ka ram hlui Aigupta an ti a. Ngai lo nange Egypt gam nuntakna a ci hi. Khawngaihna Lal thutiam lam ka pan ang. Hehpihna tawh khuapi gam ka zuan ding hi. Chu chuan ka ram hlui Aigupta tih chuan Israel ramri bula Aigupta ni lovin lei hi a sawi, khawvel sawina a ni. Tua thu in a, tua Egypt gam khing a genna hi lo. Chuti nih chuan Jeriko tihte, Babulon tihte, Aigupta tih chu khawvel sawina tehkhinna a ni. Tua ahih manin Jeriko cihte, Babylon cihte pen leitung a genna ahi. Lal Isua tehkhinna chuan Jerusalem aṭangin Jeriko khuaah khualzin a kal. Topa Jesu a gentehna Jerusalem pan a na, khualzin in a paikhia hi. Chu chuan entir pawimawh tak a nei a. Tua in a ettakna, ettehna a thupi mahmah khat nei hi. Van Jerusalem Pathian chatuan remruatna aṭangin. Van Jerusalem Topa Jesu vaihawmna ah. Lei Jeriko a zin tur hian Evi leh Adama Pathianin a dah a. Lei Jeriko ah a khualzin in a Eva le Adam na koih a. Evi leh Adama chu he khawvelah hian zin an ni a. Evi le Adam pen hih leitungah khualzin pa ahi hi. Nang leh kei an thlahte zawng zawng pawh khualzin kan lo ni ta a ni. Nang le kei i amau i khahte zong khualzin pa ahi hi. Kan khaw hlun chu chunglam khi a ni a. Tua khawng pen ei tunglam mi hi a. He leiah hian kan zin mai a ni. Hih leitungah ei a khualzin pa ahi hi. Nakin lawkah chuan kan la haw chho leh dawn. Den ciang a khuapi ah i ciah kik ding hi. Chuti chuan Lal Isuan he khawvela zin tuemaw Jerusalem aṭangin Jeriko khua zuk kal dawn a tih kha. Tua ciangin a Jerusalem panin a kua hiam aw khat Jeriko khualzin ding ci-in. Chatuan Pathian remruatna aṭangin lei Jeriko a zin turin Evi leh Adama a dah a. Tawntung kham khuapi vaihawmna panin a lei Eden huan ah mi khat koih. Chu chuan suamhmang an tawk ta hlauh mai a tih chu. Tua in a damiah gilo hong tuak kha hi. Suamhmang chu Diabola a ni. Tua damiah gilo cih pen Satan ahi hi. Chu suamhmang chuan khualzin Jeriko dai a mi chu a silhfen a hlihsak vek a, a vaw nek a, thi lek lekin a kalsan. Tua gitloh ngongtat pa in a si dektakin a sat nim hi. Diabolan Evi leh Adama chu huan lai taka chhia leh ṭha hriatna thei ei turin a thlem thlu a. Satan in a huan lai zanga a khem puk dingin a Evi le Adam. A hma zawng zawngin Evi leh Adama khan saruak an nih an inhre lo. A hun ma in a Evi le Adam in a guaktang a om lam uh kiphawk lo hi. Evi leh Adama chu Diabolan a thlem thluk aṭangin. Evi le Adam pen Satan in a a khem puk a saruak an nih an lo inhre ta a. Guaktang a om lam uh hong kiphawk ta. An ropuina, an Pathian anna, an crown chu Diabolan a hlip ta a. Amau vangliatna thu pen Satan pan a kipan ahihna thu phawk ta hi. Eden huan a om tlak lovin Pathian in Eden huan aṭangin hnawt chhuak a. Eden huan sungah om tak nawn lo in ah Eden huan sung pan Topa'n hawlkhia hi. Chuvangin nang leh kei Evi leh Adama thlahte zawng zawng chu. Tua ahih manin nang leh kei Evi leh Adam i suante khempeuh mah. Rom bung 5 chang 12 a kan hmuh angin. Rom a lian 5 a neu 10 ah i muh mah bangin. Adama bawhchhiatna anga thil tisual lote chungah pawh thihna chuan ro a rel a. Adam pana mawhna tawh a kizom a semkhiate. Mi zawng zawngin thil kan lo tisual ta vek a. Mi khempeuh mawh mi mawh Pathian ropuina kan chang zo ta lo. Pasian thupitna i tang zo nawn kei hi. Bawhchhiatna Setana ambushna avangin Evi leh Adama thlahte zawng zawng chu sual bawi kan lo ni ta. Tua tatkhelhna hangin ah Evi leh Adam suan leh kham peuhpeuh sual sual kol a tang i ta hi. Diabolan silfen zawng zawng a hlih suam hmangin a silfen zawng zawng a hlihsak vek tih chu Evi leh Adama bawhchhiatna avangin an ropuina, an Pathian anna a reh ta a, silfen hlihsak an lo ni ta. Satan in a puansilh khempeuh suahkhiatsak i cih pen Satan in a bawlsiatna a thuakna hang ahi. Khami ni aṭang khan saruak an nih an inhre ta. Tua ni a kipan a guaktang a om lam ahi uh kiphawk ta hi. Theipui hnah an khawr a, an feng a. Theinah hong lo in ah puan in fen rei chi a ni lo. Hih pen sawt kho lo hi. Zingkar fen pawh daih lo. Zingkal khat zong a cin zo lo hi. Ni a lo tlang sanga hem ro a chen. Ni mual ah hong suakto in. An silfen kha hman tlak a ni lo. Tua theite a silh uh a khui tawm pen zat ta. Silfen zawng zawng hlihsak vek chu Evi leh Adama leh an thlahte kan ni a. Puansilh khempeuh a hawhkhiatsak pen bel Adam leh Evi suante mawhna. Vuak nek a thi lek lek a kalsan kan ni a. Sat nim gawp a paisan in i om a. Isaiah bung 1 chang 5 chuan. Isaiah a lian 1 neu 5 ah. Mihring chanchin an sawi a. Mihing tangthu na gen hi. Chhip aṭanga ke ler thlengin. Luzang humsi panin a khemuk. Dam lai reng reng awm lo. A damna ma khat zong om lo hi. Pemte. Liammate. Vuak duk churte. Satna mate. Pan hnai late. Meima pan tawmte. Evi leh Adama bawhchhiatna avang khan sual a tlu tawh hnu. Adam a nasep khelhna mawhna. Eden bawhchhiatna avanga boral mai tur. Adam sep khelhna pana a puk mai dingte. Hliampui tuar thi lek lek kan lo ni ta. Liampi a tuak nang leh kei a si dekdekte i hi ta hi. Mahni kan inchhandam zo tawh lo. Ei leh ei in a kigumkhia zo nawn lo. Eden huan aṭangin Pathian a hnawt chhuak. Adam huan panin a Pasian hawlkhia ta. Eden huan an lut leh ang tih hlauvin mei khandaih vir tawn zawk zawkin Eden huan gate chu a ventir ta. Eden huan a lut kik ding lau in ah lang nih hiam namsau tawh. Nang leh kei hi Eden hliampui tuar Satan in a duh tawk a sawisak, Jeriko dai a silfen zawng zawng hlihsak vek, vuak nek, thi lek lek a kalsan chu nang leh kei hi kan lo ni ta a ni. Nang leh kei liampi thuak a sat nim a om nang leh kei i hi hi. Chumi kawngah chuan puithiam a zu kal a ti. Tua lampi ah siampi lian khat hong pai in. Kawngsir lehlamah a hel daih. Lam nawl ah hong pel hi. Engatinge puithiam zu kalte chuan khawngaih viau awm? Chu hliampui tuar thi lek lek chu a hel daih a. Bang hangin a tua siampi paipan a hehpih ding hi lo maw? Bang hangin pel ahi hiam? Hei pawh hian entir thuk tak a nei. Hih in zong etsakna thuthukpi nei hi. Eden bawhchhiatna avanga tluchhia leh boral kan nih lai leh hliampui tuar kan nih laiin. Adam mawhbawlna hangin ah. Pathianin Jakob a fa 12te chu hnam 12 chu chi thlanah a rawn thlang a. Pasian in Jakob tate unau 12te hnam telin hong nei hi. Mosia leh Arona puithiamna chuan an tan Kanaan ram hruai lut turin rawng an bawlsak a. Mosia leh Aaron in ah Kanaan gamah amaute adingin lampi dingin ah hong bawlsak hi. Israel puithiamte rawngbawlna chuan rawng an han bawl char char a. Israelte siampi adingin ah amaute na. Nang leh kei Jentail hnam tan hian kha puithiamna khan min chhandam ve zo lo va, min hel daih a, Israel hnam sawm leh hnam hnih puithiam chauh an ni ta mai. Nang leh kei, Gentile i gupkhiatna in ah tua in ah hong honkhia zo lo ahih manin ah lam hong kipelhsan ta hi. Israel puithiamte Mosia leh Arona puithiamna khan nang leh kei min chhandam ve zo lo. Israelte siampi in ah Aaronte leh min hel daih. Tua bang in ah hong gumkhia zo lo in ah hong kipelhkhia hi. Arona leh Mosia puithiamna chuan min hel ta. Aaron leh Mosia i siampi sepna panin ah eite lam hong kipelhsan ta hi. Judate maichama an beram leh bawng thisen khan min chhandam ve zo si lo va. Judah mite biakpiakna leh bawng sisan in ah hong gumkhia zo lo. Levia chi mi pakhat pawh lo kal leh a. Levi mi khat hong pai kik in. A hel ve leh ta. Tua in zong hong pelhsan kik hi. Mosia leh Arona puithiamna bakah. Mosia leh Aaron bak hong pai in. Sinai tlang an thlenin Israel ten. Sinai mual hong pai Israel ten. Pathianin Levia fate zawng zawng kha puithiam hnamah a thlang ta a. Pasian in Levi suan khempeuh mah siampi nam in hong teel hi. Levia chi zawng zawng chu Israel hnam sawm leh hnam hnihten an chawm rawn a. Levi nam, nam sawm le nam nihte Israel mite na an in daih ta em em a. Tua panin ah hong kicing ta uh hi. Hliampui tuar chu nang leh kei kan nih ka tih tawh kha. Tua liam le bai na a thuak nang le kei i hi hi. Puithiam Arona leh Mosi a puithiamna in min hel a. Siampite le Aaron siampite zong eite hong paisan mah ta. Levia chite rawngbawlna pawh chuan min hel leh ta a. Levite i nasepna in zong hong pelh mah a. Israel hnam sawm leh hnam hnih tan chauh rawng an bawl leh ta. Israel nam sawm le nam nih te a ding le Pasian Nang leh kei hian chhandamtu kan nei ve zo hlei nem. Nang le ken gumkhia ding pa i nei zo kei hi. Silfen zawng zawng hlihsak vek. Puan khempeuh suahkhiatsak in om a. Vuak nek. Sat nimin i om a. Thi lek lek a kalsan. Si dekin ah hong kipaisan hi. Judate puithiamna in a hel tawh hnu. Judate siampi in a paisan. Levia chite puithiamna in a hel tawh hnu. Levi mi siampi in a pai khitsak sa. Chhandamtu nei lo kha kan ni. Gumkhia ding pa a nei lo i hi hi. Eden hliampui tuar kan ni a. Eden mawhna liamna a thuakte i hi. Mizo Kristian hla phuahtu chuan nang Eden natna veitu lo kalin va inthuai rawh a ti. Mizote laina Eden huan nang natna veitu a kithawi dingin a siampi kiang va zuanin. Eden hliampui tuar kan ni, chhandamtu kan nei zo lo. Eden liamna baina a thuak, gupkhiatna a nei lote i hi hi. A pathumna zu kal chu. A thumveina hong pai tak ciangin. Samari mi a ni a. Samaria mi hong hi a. Samari hi kan ṭawnga kan lehlin chuan thlahpawlh tihna a ni. Samaria mi cih pen ei pau in let lehang a kitokpolh nam cihna hi. Samari hnam lo chhuah dan chu. Samaria mite nam hong kipatkhiatna. Israel hnamte Babulon in salah a hruai a. Israel mite Babulon ah sal in kipaipih a. Chutih lai chuan pavalai leh tlangval rual zawng zawng Babulon ah a hruai vek si a. Tua hun laitakin pasal thahat lai khempeuh Babylon sal ah kipaipih. Israel ram la luahtu chu nu ho leh hmeichhe naupang ho an ni a. Israel gam a luah pen tua hun laitakah nupi le naupangte ahi. An bula Jentail mipa leh Juda nu an lo inneih pawlh ta a. A kiang ua Jentail le Judah mite hong kiten pawlh ta hi. Jentail pa leh Juda nu laka lo piang kha Samari an ti a. Tuate kha sung pana hong piangte Samaria mi kici hi. Chu chu thlahpawlh an ni. Tua pen bel a kitokpolh nam. Chu hnam Judate'n an ten em em ṭhin chu. Tua Judah nam in bang hiam a etsak zel. Puithiam leh Levia chite'n an hel tawh hnu khan. Siampite le Levi namte na a paisan khinsa. Levia chi mi, Samari mi pakhat a lo kal a. Levi mi, Samaria mi khat hong pai in. A hliam a hmuh chuan a khawngaih em. A liamna a muh ciang a hehpihhuai sa mahmah hi. Juda puithiamte leh Levia chite rawngbawlna khan min chhandam ve zawh loh avangin. Judate i siampite le Levite siampite nasepna in hong gumkhia zo lo ahih manin. Min chhandam turin thlahpawlh a lo pian a ngai ta a. Hong gumkhia dingin a kitokpolh nam hong pian kul hi. Lei leh van siamtu Pathian kha a ropuina nen lo kal ta se, khawvelin an khengbet ngam lo vang. Lei le vanpi a bawlpa a vangliatna tawh hong kum hi ding hileh leitung in ah amau pen that. Pathian chih chu Mari kawchhungah lo lut a. Pasian i cih pen Mary gilpi sung tawnah hong lut a. Mari kawchhunga lo piang chhuak chu. Mary gilpi sung panah hong piangkhia pen. Thlahpawlh Samari a rawn ni a. A kitokpolh nam Samaria mi hong hi hi. Hla phuahtu chuan. La phuak siampa in. Amah chu mihring leh Pathian a ni. Amah in mihing le Pasian ahi hi. Lal leh chhandamtu nia fawm. Gumpa le tanpa a kihawm ahi hi. Ran chaw pekna thlenga nausen lo piang kha. Bawng an nekna kuang sungah hong kisial pen. Engkim siamtu Pathian kha mihring leh Pathian in. Na khempeuh bawl mihing le Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Chu chu khawvelin an hrethiam lo va. Tua pen leitung mite in telsiam lo uh hi. Judate ngei pawn an ten a, Calvary Cross ah an khengbet a. Judate telsiam zo lo, singlamteh tungah khen uh hi. Vawiin thleng hian a pa la awmin Trinitarian unaute chuan an ngai tlat a. Tuni dongin a pa om dingin a sanggam Trinity te zong um lai uh hi. Mahse engkim siamtu Pathian kha a ropuina a dah a. Ahi hangin a na khempeuh a lalthutthleng a rawn chhuksan a, nusia in, a lallukhum a rawn khum, ran chaw pekna thleng a rawn thlang ta zawk. Bawng an nekna kuang hong telsuk zaw hi. Halleluiah. Amen. Chuvangin he nausen lo piang hi Judaten Samari an ten ang khan Isua Krista hi a hnam thlante ngeiin an ten a, cross ah khengbet an ti. Tua ahih manin hih naungek hong piang pen, tua ama nam telten taisan mah ta leh, aman eite hong taisan lo, leitungah eite hong tan ding hong pai hi. Amah khan Pathian famkimna tinreng kha taksa neiin a awm si a. Ama sungah Pasian a kicinna Isua kha Pathian famkim a ni a. Jesu sungah na khempeuh kicing hi. Khawvelin an hre lo va. Leitung in thei lo in ah. Pa la awmin an hre tlat mai. Pa om lai ding um mawh uh hi. Mahse chu chu thlarau aṭanga hmuh chi a ni a. Ahi hang tua bek kha tawh a kimu thei hi lo hi. Pu Chawngkhupa hla phuah chuan. Pu Chawngkhup in la phuak in. Mifing mihrinna hian a ngaihtuah chhuak zo lo che. Mipil pilna in a ngaihsun zo lo hi. Ka chhandamtu i thuruk hi. Ka Gumpa na thusim in. Isua Pathian na hmu thei tura thlarauin kan mit a tih var avangin Lal Isua fakin awm rawh se. Jesu Pasian mu thei dingin a kha in a eite lungsim na vang nang pia in a Pasian min phat dong ta hen. Ran chaw pekna thleng a lo mu a, thingan chaw dawng an khenbeh pa kha. Ganhekna bawngkuang sungah hong kisial in singlamteh tungah a Mihring nihna leh Pathian nihna amah khan a nei kawp a. Mihing hihna le Pasian hihna nam nih nei kop a. Calvary Cross-a thih dawn pawh khan. He Calvary mual a sih dingin ah. Ka Pathian, engahnge min kalsan a tih khan. Ka Pasian aw, bang hang paisan a cih laitakin. Tumahin an kalsan lo tih mai tur a ni lo va. Kuamah in paisan lo cih pen a tel ding hi. Amah a Pathianna kha chhuah dawn avangin. Ama Pasian hihna paikhia ding ahih manin. Ka Pathian, engahnge min kalsan a tia Pathianna chhuak ta. Ka Pasian cia ama sung pan a paikhia ding pen. A mihrinna kha thi ta. A mihing hihna hong si in. Thlana mut hnuah a Pathianna in a rawn luah nung leh a. Thlan ah kivui in a Pasian hihna hong lut kikin. Mihring leh Pathian inpawl kha Calvary-a thi kha. Mihing le Pasian a kigawm Calvary ah a si pa pen. Ropui takin a lo kal leh dawn a ni. Thupi takin hong pai kik ding hi. A hmel kan hmu leh dawn. A hmel mu kik ding hi a. Halleluiah. Amen. Chuvangin Calvary-a thi kha Samari a rawn insiam ta a ni. Tua ahih manin Calvary a si pen Samari ah hong kibawl ahi hi. Israelte maichama beram thisen leh tui khan min chhandam ve zo lo va. Israelte biakpiakna tau pana i tua in ah eite hong gumkhia zo lo in. Isua Krista thisen chu kan sual silfaina a ni. Jesu sisan pen i mawh silsiatna ahi hi. A nak a tui lo luang chhuak chu kan sual ngaihdamna a ni. Amen, amen, amen. Halleluiah. Amen. Lal Isua fakin awm rawh se. Topa Jesu min phat om ta hen. Chuvangin. Tua ahih manin. Puithiam leh Levia chiten an hel tawh hnuah khan. Siampi le Levi namten a paisan khitsa. Isua Krista chu Samaria a rawn insiam a. Jesu pen bel Samaria Jesu in ah hong kihilh kik a. Jeriko daiah a silfen hlihsak vek, vuak nek, thi lek lek, khawngaihtu awm chhun chu Isua kha a ni. Silh le tente kilakkhiatsak a kibawlsiat pen tua pen Jesu ahi hi. Chutichuan chu Samari mi chuan chu hliampui tuar thi lek lek chu a lo dam theih nan, chatuana nun a neih theih nan, point pathum a tihsak a, chu chu ka sawi a. Tua ahih manin ah tua Samaria mi tua liamma a tuakpa pen a dam theih nadingin ah nam thum thugenna nei ding hi a. Kha Samari mi khan hliam kha a na em em a, thi lek lek si a. Tua Samaria mi in tua liamna pen na lum mahmah ahih manin si dekdek ahih manin. A hmasa berah chuan hriak a leih. A khatna ah sathau nuh hi. Damlo na lutuk thi lek lek hi tuman sahriak an hnawih ngai hlei nem. Damlo a si dekdek pen kuaman sathau nuh ngei lo hi. Nachhawknate an pe a. Nachhawknate kipia in. Injection-nate an pe a. Zatui sutnate bawl in. Damdawi chak tak tak an pe ngai. Damdawi hoihte a khauhte kipia in. Engatinge he hliampui tuar thi lek lek hi Samari mi hian hriak a hnawih mai? Bang hang a hi a si dekdek pen Samaria mi bang hang a sathau nuh hiam? Lal Isua hian chatuana kan nun theihna turin hriak, anointed, Thlarau Thianghlim hriak min pe a ni. Tawntung gupkhiatna i ngah theih dingin Kha Siangtho sathau hong pia hi. Nang leh kei kan damna tur hian Lal Isua Krista Thlarau kan nei a ngai. Nang le kei i damna dingin Jesu Kha Siangtho sathau. Chu Thlarau Thianghlim tel lo chuan kohhran hi a kal thei lo. Tua Kha Siangtho i neih kei leh mun dang kuamah kipai thei lo hi. Thlarau Thianghlim tel lo chuan rawngbawltute thusawi hi a nung thei lo. Koikoi a thu i gen zong a rawngbawltute Pasian thugen a hong hing lo hi. Hriak a leih. Sathau nuh. Thlarau Thianghlim kan chang tur a ni. Halleluiah. Kha Siangtho ngah ding hi hang. Chu Thlarau Thianghlim kan chan chuan kan lo inhmangaih a, pumkhat kan lo ni ta zawk. Tua Kha Siangtho i ngahna sung pan a ki-itna le kipumkhatna hong om hi. Thlarau Thianghlim chu kohhran hote tinungtu a ni. Kha Siangtho pen pawlpi a uplum ahi hi. Chatuana nunna kan neih theih nan Isua Thlarau kan hnenah lo thleng rawh se. Tawntung gupkhiatna i ngah theih nadingin tua Kha Siangtho nopsakna hong tung ta hen. Chu Thlarau Thianghlim tel lo chuan kohhran hian van khua leh tui kan thleng pha dawn lo. Tua Kha Siangtho ngah lo in ah Jesu vangkhua le tui cing zo lo ding hi hang. Korinth 2 bung 3-ah chuan chang 16-ah chuan. Korin nihna a lian 3 a neu 16 ah. Chu Thlarau Thianghlim chuan thuthlung thar rawngbawl-tuah min tlintir a. Tua Kha Siangtho in ah thukhun tangko dingin ah eite hong sawl in. A lehkha thu mai rawngbawltuahte ni lovin. Tua a kinei a thugente hi lo in. A lehkha thu mai chuan a tihlum ṭhin a. Tua a lehlamate in a that zel in. Thlarau erawh chuan a tinung ṭhin. Tua Kha in ahih leh nungtasak zel hi. Lalpa Thlarau Thianghlim awm lohna kohhran chu a thi a ni. Topa Jesu om lohna pawlpi pen a si hi. Thlarau Thianghlim kan hnenah chen avangin Lal Isua ropui rawh se. Tua Kha Siangtho pen i pawlpi ah Topa thupi na kilang ta hi. Kan nunna leh kan hlimna hi amah chu a ni a. Tua pen i nuntakna le i kipahna lianpi ahi hi. Thlarau Thianghlimin min thuam loh chuan Pentecost kohhran chuan chhuan tur kan nei lo. Kha Siangtho tawh i kidim theih kei leh eite Thlarau Thianghlim tel lo chuan kan hlasak pawh a ṭhing vek a. Kha a kingah kei a, Kha a kingah kei leh i lasak khempeuh zong Thlarau Thianghlim tel lo a sermon te ninawm em em a. Kha Siangtho pha lo na sermon khawng zong cimtak huai mahmah. Thlarau Thianghlim tel lo a hlasak te khamawm em em a. Kha Siangtho tel lo na lasak zong pen kicimtak mahmah hi. A tui deuhin an rawn nawn phei chuan a nawntu kha kan haw tawh a. Tua bang na aw la kik le zong, tua la kik kik te zong kimudah hi uh hi. Thlarau Thianghlimin hna thaw rawh chuan hla pawh kan kham thei lo va. Kha Siangtho in a na a sep hi na kheu kikham thei lo hi na. Inkhawm kan kham thei lo va. Kikhop zong kicimtak thei lo hi na. Zai kan kham thei lo va. Lasak zong kikham thei lo hi na. Thusawi kan kham thei lo va. Hi na kheu kikham thei lo hi na. Chu Thlarau chu Pentecost kohhran tawh chhuan tur awm chhun hi a ni. Tua Kha Siangtho pen Pentecost te i kisuantak khat i neih sun ahi hi. Thlarau mite Thlarau a i awm loh chuan i hmel kha a chhe ngawih ngawih. Kha mite Kha mi bang na om kei leh na mel sia semsem hi. Hmelchhe ngawih ngawih te ti ṭhatu chu Isua Thlarau hi alawm. Melsia mahmahte a hoihsak dingin ah Jesu Kha Siangtho ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Kan mawina chu Isua Thlarau hi a nia. I mel hoihna pen Jesu Kha Siangtho ahi hi. Kan hlimna chu Isua Thlarau hi a nia. I lawmna pen Jesu Kha Siangtho ahi hi. Thlarau Thianghlim hriak thih, anointed kan mai a ni. Kha Siangtho sathau nilhna i kisam den hi. Kan rawngbawltu pakhat chanchin kan sawi ang. I Pasian nasem khat pa i tangthu kong gen ding hi. Mizoram ah rawn sawi suh an huang aw. Mizoram ah ang gen kei un, hong zadah ding hi. Kan rawngbawltu pakhat chu a hmel a ṭha vak lo va. I Pasian nasem khat pen a mel hoih lo lo hi. A hnar hi a tawi bawk si a. A nak tom mahmah hi. Pathianin min siam lai hian, Pasian in kei hong bawl laitakin, ka hnar a khawih lai tak hian khawih tur dang a lo awm avangin a siam full lo va. Ka nak a lawn laitakin ah a khoih ding dang hoih mah in ah a bawl tuak lo hi. Chuvangin ka hnar hi a tawi ta a ni e. Tua hangin ah ka nak pen a tom, a tun tom, a dawn tom hi. A kut phah bawr a lian sia, ke phah hlai bawk sia. A khut pekte gol in ah, a khe pekte gol in ah. A kawr chung hak a lian bawk sia. A tung silhpuan pen gol mahmah in ah. An lam pawh hi a bula mite mi zap hlup hlup mai a, electric fan a ngai tawh chuang lo. A lam ciangin zong a tung silh a lawmte zap in ah tung lampang ka kisam nawn lo hi. Khaw pakhatah rawngbawl turin a va kal a. Khaw khatah Pasian thu gen dingin va pai hi. Mithi an awm a, vui dawn a. Misi om in ah vui ding kipan hi. Kan kohhran upain a hmel an en ṭhin a, mithi a vui tur kha lungngai lutuk a. Upa pa in a mel en in ah si vui ding pen a lungkham mahmah hi. Pawl dang an tam ropui si a, hmelin a zir bawk si lo a, oi. Pawlpi la thupi mahmah a, pastor pen a mel in la cin lo hi ci hi. Mithi an vui anga UPC min min hmuhsit dan tur hi ka ngaihtuah ṭhin a. Misi hong vui ding a i UPC te mi hong simmawh ding pen a ngaihsut ciang. Thla chu nei ila phit ka ti anga ka thlawk daih ang a ti. Kha nei leng phit ci-in ah ka leng ding hi. A kawr chung hak lah kha chuar nasa em em mai bawk si a. A tung silhsilh la ton mahmah in ah. A mitmengin a zir bawk si lo. A mit hah in la a pe lo in ah. A hnarin a zir bawk si lo. A nak in la cin lo in ah. A kawr chung hakin a zir bawk si lo. A khosil in la cin lo in ah. A kekawr hakin a zir bawk si lo. A lawngpen in zong cin zo lo in ah. A kut phahin a zir bawk si lo. A khut pek in zong cin lo in ah. Mithi vui tur chuan a lo ding ta ṭhum ṭhum a. Misi vui dingin ah hong ding khia ta hi. Vawiina ka chang thlan tur chu thih theih a ṭha tih hi a ni, an ti leh nghal a, ti lo. Ka thupi dingin ah sih theih hoih hi ci ahi hi. Chutah chuan kan upa pakhat chuan, "Oi, ka mangang lutuk a, ka hnar hi arbawm tiat a ni tawh," a ti. Upate khat in, "Aw, tua ciangin ah ka nak pen bawmpi cia pha hi," ci hi. A hmelin zir lo mahse a chang thlan tal khan zir se a ṭha tur a nia. A mel in a cin loh hangin ah a thupi lakin cin hamtang leh a ci hi. Mi an thi an ṭap ngawih ngawih a, thih theih a ṭha tih ka sermon dawn tih te. Mi sihna mite kapin aman sihna hoih hi cin thupi in la hi. Mihring khan ka lo thlir hi a lo ni a, ti a lawm kan upa chuan. Ken mihing ka na en hi, ci-in a gen hi. A lo ding chu ka zak lutuk a. Hong din khiat tak ciang ka na maizum mahmah hi. Mahse sermon an sawi ta tak tak chu. Ahi hang sermon hong kipan in ah. Inkhuangpui vuak te kha. Inkhuangpui vuak te kha. Hih na khuangpi tumte uh. Savun bawngvun kha a ni a. Savun bawngvun ahi hi. Bawng kha thi thei lo ta se, i vuak zawng khan zuang ta ṭuk ṭuk mai se. Bawng in si thei kei hen la, na sat tak ciangin ah hih khuangpi hong tawn leh bang ci ding? Bawng kha zuang, i vuak zawng apiang khan zuang ta se, i lam ngam dawn em ni? Na sat sim in ah tua savun bawng pen hong diangin hong tawn leh bang ci ding? A thingte kha sor hluahhluah se, i lam ngam dawn em mi? A sing khawng hong sel le lam ngam ding na hiam? He savun leh he thing hi a thih chian em avangin amen, hallelujah kan tia kan vua a nih hi. Hih sing le savun bawngvun a sih manin amen hallelujah ci-in ah khuang a tum hi. He thihna hian chatuan ram khi min hlangkai dawn a ni an ti ta te lo. Hih sihna in ah tawntung khuapi hong tun ding hi. Thihna lui ralah khian Lalpa hnenah kan chho dawn a ni. Sihna lui gal khat ah Topa melhoihna kilang hi. Thihna tel lo chuan khi lam a chho thei lo. Sihna ki-el lo in ah tunglam kizuan thei lo hi. An sermon ta tak tak chu a hmel kha lo ṭha sawt sawt mai te lo. Hong sermon tak ciang a mel hong hoih hanhan mawk hi. A hnar kha sei ta tual tual a. A nak hong sau hanhan in ah. A kawr chung chuar te kha mar ta tual tual a. A puan tungsilh tonte zong hong kizal in ah. A lian lutuk te kha tight ta tual tual a. A kol luah khawng zong hong kifit saih semsem in ah. A kekawr lianpui pawh kha tight tawh. A lawngpen golpi zong hong kifit mahmah ta. Thlarau aṭang chuan kan lo mawi ṭhin. Kha tawh i kidimna le i mel na hoih mawk hi. Thlarau aṭang chuan kan ropui ṭhin. Kha lam pan thupina kingah zel hi. Kan pastor te hmelṭhatna siamtu chu Isua thlarau a ni. I pastor te mel hoihna tawh hong sepsak Jesu Kha Siangtho ahi hi. Kan member te hmelṭhatna siamtu chu Isua thlarau a ni. I member te mel hoihna tawh Jesu Kha Siangtho ahi hi. Amen. Kohhran hote in hmangaihna siamtu chu Thlarau Thianghlim hi a ni. Pawlpite itna pia Jesu Kha Siangtho ahi hi. Hmangaihna aṭang chuan hmel hi a lo ṭha alawm. Itna panin ah mel na hoih zel hi. I hmangaih loh chuan hmel a chhia i ti ngawih ngawih mai ang. Itna om kei leh mel sia kisa zel hi. I hmangaih tawh chu hmelchhe deuh pawh kha ṭha in i hria ang a. Tua itna le ngaihna na neih nak leh a mel sia zong a hoih takin a na mu ding hi. Mit kalh te pawh hi thlarau aṭanga hmuh chuan a nalh em em a. Mit hemte zong kha mit panin a hoih mahmah hi. A kalh avang tak khan mittui a tla mai alawm. Tua a hemna san i mittui hong kiasak hi. Hmangaihna Thlarau Thianghlim aṭang chuan a mawi lo lai zawng zawng hi a mawi a. Itna tawh kidim Pasian kiang pan a etlawm lohna khempeuh hong etlawm hi. Chu Thlarau Thianghlim chu UPC te timawitu hi a ni a. Tua Kha Siangtho pen UPC te a mel hoihsak ahi hi. Chu Thlarau Thianghlim chu kan pastor te hriak thih a sermon nung sawitirtu hi a ni a. Tua Kha Siangtho in i pastor te sathau nilh in ah Pasian thu a tangkosak ahi hi. Apostol te rawngbawlna, Apostolic Church te rawngbawlna hi Thlarau Thianghlim tel lo chuan a mawi ve lo. Nungzuipite Pasian nasepna zong Kha Siangtho a kihel kei leh etlawm thei lo hi. Thlarau Thianghlim hi kohhran te tinungtu a ni a. Kha Siangtho pen pawlpi a hingsak ahi hi. Inhmangaihna siamtu alawm. Itna hong pia ahi hi. I thin pawh ur thei lo thlarau aṭang chuan. Zong hong hehsak thei lo. Kan pastor pakhat pawh a ha hi nuthlawi rui lam rui khan a tauh bal a. Pastor khat zong a ha pen nuthlawi lam khat in ah phukha in ah a ha tok hi. Mahse kha thlarau aṭangin an en ṭhin a, a nuthlawi kha hmelṭha a ti bawk si a. Ahi hang kha mit pan et teng tua nuthlawi khat pen a mel hoihsa mahmah hi. Ka ha Bible hi ka siam phal tawh lo. Hih ka ha tok pen ka bawl nuam nawn kei hi. Nuthlawi lam rui na sut bal a nia, a bal hi a mawi ka ti em a ni. Hih nuthlawi a lam in ah hong phut kha a tok ahih manin ah etlawm mahmah hi. Thlarau aṭang chuan Pentecost kohhran hi kan lo mawi ṭhin a. Kha pan ahih leh Pentecost te i etlawm zel a. Theologian ropui hi kan mawina ni lo va. Hih theologian pilna pen i mel hoihna hi lo va. Inkhawm dan changkang hi ropuina ni lo va. Kikhop dan kitangkalsakna zong i mel hoihna hi lo va. Hausak hi kan ropuina ni lo va. Ei, pilna le siamna te kan ropuina chu Isua Thlarau Thianghlim hi a ni. I thupina pen Jesu Kha Siangtho ahi hi. Hallelujah. Amen. In zinga rawngbawl tura min hruai luttu pawh Isua vang a ni. Note kiangah Pasian nasem dia hong tonpih Jesu ahi hi. Motor changkang em em a mi rawn phurtu pawh kha Isua vangin kha motor ah khan kan chuang a ni. Motor kipuahna Jesu hangin ah tua motor a tuang ka hi. Lal Isua vangin kan inhmangaih a nih hi, Lalpa fakin awm rawh se. Jesu hangah a ki-itte ahi hi. Kan rawngbawltu pakhat chu a hmel hi a dum nasa khawp mai a. Pasian nasemte khat in ah a mel pen vom mahmah in ah. A sam dum khan a luan a, a rawng dum khan Pathianin a dum nawn a. A sam vom pen bel Pasian in a vom zah tawh zep beh in ah. A bial fangkal rengreng pawh kha chhunah pawh va thleng mah se kan pastor a lo thim lut an ti ṭhin a. Khawkvanna a pai tak ciangin ah, i pastor pa hong tun tak ciangin ah, a zingsan hong lut hi ci uh hi. Ni la sang hle mah se kan pastor a lo thim lut leh tawh an ti zel a. Ni a san mahmah khat hangin ah, i pastor pa pen a zingsan hong lut hi ci uh hi. Mahse Thlarau Thianghlim aṭangin thlarauin hriak an thih a. Ahi hangin ah Kha Siangtho in ah kha panin ah telsiamna a piak tak ciangin. Thlarau Thianghlim hriak thih a thu an sawi tak tak chu. Kha Siangtho sathau lil thu hong gen tak ciangin. A hmel kha eng sawt Sawt mai a. A mel hong palin hong tangkhia a. Kohhran hoten hmeltha an ti lutuk ta. Pawlpi miten mel hoih sa lua mahmah ta in. Ngur hmeltha an ti ta. Ngur mel hoih aw a ci uh hi. Hallelujah. Amen. Kan Lal Isua pawh hling lukhum a khum lai leh a hmaia thisen luang laite hi mihring mit chuan a mawi lo. Jesu in zong ling lukhu khu in ah a mai-ah si le nai hong tolh laitakin mihing mit pan etlawm lo hi. Mahse, thlarau aṭanga kan hmuh chuan kan mittui a tla a. Ahi hang kha mit pan i muh ciangin ah i mittui hong kia in. Kan pa, nutling patling kan insum zo lo va. Nutling patling hi hangin ah kidek zo lo in. Ka Lalpa hi a mawi ber. Ka Topa mah mel hoih pen. Hling lukhumin. Ling lukhu kikhusak mah ta leh. Hling lukhumin phuar vel mah se. Ling lukhu khu in ah kibawlsia mah ta leh. Nazareth tlangval hmeltha kan lo ti ta. Nazareth tangval mel hoih i ci thei ta hi. Isua hmelthatna chu thlarau avang a ni. Jesu mel hoihna pen kha pan ahi hi. Kohhran upate hmelthatna chu thlarau avang a ni. Upate mel hoihnate Kha Siangtho hang ahi hi. Aw, chu Thlarau Thianghlim chu kan hnena pawimawh ber. Tua Kha Siangtho pen eite kiangah a kisap pen ahi hi. Harhna lo thleng rawh se. Khanlawhna hong tung ta hen. Harhna lo thleng rawh se. Khanlawhna hong tung ta hen. Chu harhna chu kohhran hote tinung tuan ni. Tua nopsakna pawlpi hong tuam ta hen. Hriak a lei, i duh tawk ang a rei lutuk ang. Sathau nilh, hun sawt lo kha leh. Uain a lei leh. Lenggah zu sung. Engatinge sahriak a lei hnuah uain a lei? Sathau a sun khit tak ciang bang hang lenggah zu sung pan hiam? Kha hliampui tuar thi lek lek kha. Tua lempi thuak ah a si dektak pen. Silfen hlihsak vek vuak hrep kha. Tua silh le ten a kihawkkhiatsak pen. Chatuana nunna neih theihna turin. Tawntung gupkhiatna ngah theihna dingin. Hriak leih mai kha tawk lo. Sathau nuh in kicin zo lo a. Uain a leih. Lenggah zu nih sukin. Chu uain chuan enge entir? Tua lenggah tui in bang ensak hiam? Chu uain chuan Isua Krista thisen hi a entir a. Jesu sisan ensak a. Lal Isuan Kalhlen Kut chaw kilpui zanah. Jesu in Paisan pawi a nek ding laitakin. Kalvari a thisen lo luang chhuak kha lantirin. Kalvari panin a sisan hong luang kha ensak. He no hi ka thisen a thuthlung thar chu a ni. Hih hai in a note a dia thuciam thak ahi hi. In in apiangin min hriat reng nan ti ṭhin rawh u. Na nek simin ah nong phawk nadin zang un. Tu pawh ka tisa ei a ka thisen in chuan. Mi kua in ah ka taksa ne in ka sisan a dawn ciang. Chatuana nunna nei tawh a ni. Tawntung gupkhiatna ngah ta hi. Thiam lo changin a awm lo vang. Mawhsakna tawh kipel ding hi. Nikin nia chuan amah chu ka kai tho vang. Leitung bei ni ciang amah pen ka taksa hi ei tur tak a ni a. Ka taksa a nete a tungah. Ka thisen hi in tur tak a ni. Jesu pen nakpi takin a Uain a lei chuan Isua Krista thisen Kalvari a lo luang chhuak kha entir. Tua lenggah zu Kalvari sisan. Isua thisen chu amah nen kan inzawmna a ni. Jesu sisan pen amah tawh kizopna ahi hi. Thlarau Thianghlim kan dawn mai a tawk lo, thisen khat hrin kan nih a ngai a. Jesu i ngah bek tawh kicing zo lo a, tua sisan Thisen inzawm hi chhungkua an ni ṭhin. Tua sisan a dawnte zong Pasian innkuan hi zel hi. Chhungkua kan ni tih sawi a ngaih a ngaih chuan a hla a ni a. Pasian innkuan hi hang cih gengen a kul leh kigamla lai hi hang. Hman deuh laiah Mizoramah lal chhungkua an lo ding a. Van lo lai-ah Mizoramah lal chhungkua a cih. Lal chhungkua kan ni, chhanhimna lawng a chuang te an ti an zai tluk tluk a. Topa lal chhungkua ka hi uh cinah, chhandam mi ka cinah la sa khawm zel uh hi. Chhungkaw nihna i sawi sawi avanga chhungkua a ni lo va. Innkuan hihna i gengenna ha innkuan hi loin. Chhungkaw dik tak chu thisen an inzawm a, an sawi an sawi lo. Innkuan pianna diktakin sisan tawh kizopna innkuan ahi hi. Sawi a ngaih a ngaih chuan a hla a ni ṭhin. Gengen a kul leh a kigamla lai hi. Ka pa pa leh i nu pa unau ti a ngaih a ngaih tawh chuan a hla a ni ṭhin. Ka pa pa leh ka nu nu pa pa a unau ci a i gengen leh a kigamla hi. I pu pu leh pu leh leh ka pi pi leh pi leh unau ti a ngaih a ngaih chuan a hla a ni ṭhin. Pu pu leh pi pi leh gengen cih khawng a kul lai leh a kigamla ahi hi. Ka thisen hrin ka fate chuan ka pa kan inchhung em an ti ngai lo, an ngawi reng a. Ka sisan a piang ka taten bangmah gen lo, lungkim mahmah uh hi. Ka thisen hrin an nih avangin tu nge i pa an tih veleh Ar Sangthanga an ti ṭhin. Ka sisan pana a piang ka taten. Engvang nge? Kua hiam na pa cih leh Ar Sangthang kici zel. Ka thisen hrin an nih vang a ni. Bang hang hiam ka sisan pana a piang. Isua thisen hrin te chu amah nen chhungkhat kan lo ni. Jesu sisan pana a piang amah tawh innkuan khat i hi. Thupuan bung 5 chang 9 chang 10 ah. Mangmuhna. Chi tina mite. Chi tina mite. Nam cina mite. Ṭawng tina mite. Pau nam kim panin. Nam tina mite. Nam cin panin. Mi tina mite. Mi khempeuh lak panin. I thisenin i lei a. Na sisanin na lei a. Kan Pathian tan khua leh tui leh puithiam a i siam. I Pasian khuapi leh siampi na bawl a. Halleluiah. Amen. Isua thisen avangin unau kan lo ni ta. Jesu sisan hangin unau khat hi ta. Hallelujah. Thisen khat hrin kan lo ni ta nih hi. Tua sisan. Calvary tlanna avangin hnam a awm ve tawh lo va. Tua Calvary ah nam kideidanna om nawn lo. Hnam leh chi hrang a awm tawh lo va. Nam chi tuamtuam om nawn lo in. Aw, hnam zawng zawng leh chi tin ṭawng tin hi. Aw, nam khempeuh leh chi leh namte khempeuh. Van lalna avanga ṭahna Calvary ah an danglam lo. Calvary ah eite a lamdang om nawn lo hi. Chi khat kan ni. Nam khat i hi hi. Hnam khat kan ni. Nam khat i hi hi. Aw, chhungkua kan ni. Innkuan khat i hi hi. Isua thisen hrin vek kan ni. Jesu sisan pan a suakte i hi hi. Aw, chu thisen avang chuan nakinah hian a hnen kan chho dawn a ni. Aw, tua sisan hang khuapi i zuan ding a. Lal Isua fakin awm rawh se. Topa Jesu phat om ta hen. Hriak a lei. Sathau nilh. Uain a lei. Lenggah zu nilh. A la tawk lo. Kicing nai lo. A tuam. Tuam. Tuam loh khan khawchhungah hruai lut ta seng. Tuam lopi in khuasungah lutpih. Silhfen zawng zawng hlihsak vek a ni bawk si a. A puan khempeuh a kihawkkhiatsak hi a. Vuak nek a ni bawk si a. Sat nimsa la hi si a. Thi lek lek a ni bawk si a. A si dektak la hi si a. Hriak leih ringawt a, uain leih bawk a khawchhungah hruai luh ni seng. Sathau nilh leh lenggah zu nilh tawh khuasungah lutpih hi leh. A nal zuk ang a. Nal demdam ding hi. Zu rim a nam rum rum ang a. Zu gim zong nam ding hi. A thi sung ang a. Si tawh laitak kidim ding hi. A khawih ngam lo vang. Kilawng ngam lo ding hi. Mahse chu hliampui tuar chu Samari mi chuan a tuam ta. Ahi hangin ah tua liampi tuar pen Samaria mi hoih in hong tuamdam ta hi. A tuam khan a mawi lo lai zawng zawng a ti mawi a. A tuam tak ciang a etlawm lo khempeuh hong etlawm in. A hmelhem lai zawng zawng kha a ti mawi a. A melhem khempeuh pen hong etlawm in. A pem lai zawng zawng a ti mawi ta. A liamna khempeuh hong etlawm to in. A tuam takah chuan khawchhungah phurh luh kha a lo mawi ta a ni. A tuam khit tak ciang a khuasungah tunpih ding. Vawiinah hian Isua thlarau kan chang a. Tuni-in ah Jesu Kha Siangtho i ngah a. Isua thisenin min lei a. Jesu sisan tawh i kilei, hong lei khin in. Van khawpuia lut turin tuam mawi kan ngai a. Van khuapi-a lut in ah tuam dip i kul a. Chumi tuamna tur chuan tirhkoh Paula hian tian min hrilh a. Tua tuamna i ngah den in ah tirhkoh Paul in ah. Galati bung 3 chang 27-ah chuan. Galati a lian 3 neu 27-ah. In zingah Isua Krista hminga baptisma chang apiangte chu Isua Krista chuan an intuam tawh si a. Note lakah Jesu Krista. Hallelujah. Jesu puan bang a silh khin ahi hi. Hallelujah. Amen. Chutah chuan bawi a awm thei tawh lo va. Tua lai munah saltan om thei nawn lo in. Greek mi a awm hrang tawh lo va. Greek mi tuam om thei nawn lo. Juda mi a awm hrang tawh lo va. Juda mi tuam om thei nawn lo. An vaiin pumkhat an ni. Amaute tawh pumkhat hi hi. Hallelujah. Amen. Calvary tlanna vangin Isua hming baptisma kan chan khan Isua Krista hmingin kan lo inthuam a. Kan lo mawi ta. Calvary tatkhiatna pan Jesu min a kituiphumna panin ah. Amah chu kan tan a mawina ropui lo ni. Amah pen i mawina bulpi. Isua hming hi a ropui em avangin. Jesu min thupi lua mahmah ahih manin. Isua hminga baptisma kan chan a kan inthuam khan. Jesu min a kituiphum in tua tawh i kituam ciangin. Khawvel hian min ngai thei tawh lo va, hnawk min ti ṭhin a. Leitung in hong en thei lo, hong mudah zel hi. UPC te hi pawl dangin min hua kan ti ṭhin a, UPC hi min haw ngawt lo. UPC te pawl dangin hong hua i ci a, UPC a mawkmawk in hong kihua hi lo hi. Anni aiin kan hmelchhe bik lo. Amau sang i mel zong a sia tuan hi lo hi. Kan bengte kan chhipah awm bik pawh ni lo. I bilte zong i luzang ah om tuan lo hi. Kan hnarte chho zawngin awm bik pawh ni lo. I nakte zong to lawk tuan lo hi. Mi min huatna chhan ngawt tur a awm lo. Mite hong muhdahna ding a tuam om kei. Nimahse Isua Krista hming ropui kha kan inthuamnain kan hman avangin. Ahi hangin Jesu thupina tawh eite kituam ahih manin. Kan inthuamna Isua kha khawvelin a ngai thei lo va. Jesu min puan bang silh ahih manin ah tua pen leitung in en thei lo hi. Isua hming a power a len avangin chu chu kan inthuamna a ni a. Jesu min pen bel eite in ah puan bang a i silhna hi a. Thufing number 18 chang 10-ah chuan. Paunak lian 3:10 ah. Lalpa hming chu kulhpui a ni a. Topa min pen kulhpi hi a. Mi fel chu a tlan lut a him ṭhin. Mi fel pen tai lut in ah amah pen bit zel hi. Isua hming baptisma kan chan hian. Jesu min tuiphumna i ngah ciangin. Isua hmingah kan tlan lut a ni a. Jesu min ah kisungtang in. Ka rawn inkhawm dawn khan ka kawr chung chhungah ka lut a. Kikhop ding ciang kei ka khoh sungah ka lut a. Ka kawr chung chhunga ka luh hian ka inthuam a ni bawk a, ka intuam a ni bawk a, a chhungah ka lut a ni bawk. Ka khoh sungah kei ka lut ciangin ah khoh in kei hong silh a. Isua hming baptisma kan chan hian Isua in kan inthuam. Jesu min a tui kiphum ciang Jesu min puan bang kisilh. Isua hmingah kan tlan lut. Jesu min sungah kisungtang in. A hming chu kan kulhpui a ni. A min pen bel i kidahna kulhpi. Chu, hallelujah. Amen. Isua hminga kan inthuamna hi thlanah pawh luhpui ngam a ni. Jesu min puan a i silhna pen han sungah lutpih theihna ahi hi. Power lian reng reng chu khawvelin an ngai thei lo. Power khauh pen leitungin en thei lo hi. America President Rangoon-a lo kal ṭum khan. America President Obama lo kal tum khan, Obama lo kal tum khan, Obama hong pai laitakin, Kawl sipai ho ten kan lo veng ve dawn an tia. Kawl galkapten ko zong kan na cing ding uh ci-in. Kawl sipai ho ven a duh lo, a khang ho kha chu engah mah ti lo. Kawl galkapte cin ding ut lo, tuate a man bangmah in zang lo hi. A thlawhna atangin bullet proof motor ah a lo tlan chhuak a. A vanleng panin a hong tuaksukin. Pilot ho in hma an hruai a. Vanleng hawlten makaihin. Rangoon ah darkar 2 a awm chhung khan khawpui chhung zawng zawng hi a reh thuap a, traffic jam a awm lo, a buai lo reng reng a. Zangkong ah nai 2 sung om sung ah Zangkong khuapi dai dipdep hi. Ni khat a awm khan Rangoon khawpui hian an hre vek. Ni khat om sung ah Zangkong khuapi kizel khin hi. Khawlai ah pawh kal hlei thei lo, sipai duty an tam lutuk. Khuasung ah zong kipai thei lo, duty galkap dim khin ta. Haw thuai thuai se, haw thuai thuai se an ti. Ciah mengmeng le, ciah mengmeng le ci. Obama aia ropui zawk. Obama sang kua thupi zawk. Lalte lal. Kumpite kumpi. Hotute hotu. Ukpate ukpa. A hming Isua. A min Jesu. Kan inthuam tlat a. Tua tawh eite puan bang. Chuvangin khawvel hian kan power a len avangin min ngai thei lo va. Tua ahih man i power khauh lua ahih man leitung eite hong en thei lo. Khawlai ah zu rui mu reng mahse min an buaipui lo. Hih laitak ah zukham in thal lup leng kuaman buaipih lo. Mahse Isua hming a baptisma an chan veleh khan an haw ta em em a. Ahi a, Jesu min a kituiphum tak ciang mudah mahmah in ah. A inthuamna power a len tawh vang a ni. Tua a silhpuan power lian khit ta ahih man hi. Vawiin ah hian. Tuni in ah. Kan hmel hi ṭha lo mahse. I mel hoih kei mah leh. Isua hmingin kan inthuam avangin. Jesu min puan bang silh ahih manin. Setanan unau dang taka min huat tir a. Satan in sanggam dangte hong mudahsakin. Baptisma chan kher a ngai lo, chan kher a ngai lo. Tuiphum sehseh kul lo hi. Tuiphum sehseh kul lo hi. Kan lam ve tho. Kan hlim ve tho. Ko zong lam le. Kan lam ve tho. Ko zong lawm mahmah le lung ci hi. Isua hminga inthuam ve lo, lam ringawtte chu saruak an ni. Jesu mina puan bang silh lo a, a lamte bek buaktang la. Thupuan bung 16 chang 15. Thupuan bung 16 chang 15. Ngai teh, rukruangin ka lo kal dawn. Ngai in, guta bang kong pai ding hi. Inringa puan veng reng chu eng a thawl e. Kiginga puan silhsa pen a vah. Chuti lo chuan saruakin a awm ang a. Tua ahih kei leh guaktang om ding a. A zahmawh a lang ang. A zahmawh kidawk ding a. Isua hminga inthuamte chu kan mawi dawn a. Jesu min puan banga silhte ki en lawm ding a. Isua hminga inthuamte chu kan silhfen avang hian kan mawi dawn a. Jesu mina kituamte i mel hoih ding a, i puan. Isua hminga inthuam ve lo lam ho kha chu an lo chhoh hunah hian an saruak ang a, an lang dawn a ni. Jesu min a silh lote a mai zong ding a, tangguakna dawk ding hi. Kan lam ve tho a ni lo. A mawkna kilam hi lo hi. Kan hlim ve tho a ni lo. A tua banga eite a A hming baptisma kan chan hian amah in kan inthuam a. A min in tuiphumna la in a min puan mah i silh hi. A hming baptisma hi kan inthuam mawina a ni a. A min a kituiphumna pen tua pen i siampip luat puan lian pen ahi. A hming baptisma kan chan hi vanram ticket a ni. Halleluiah. A min a tuiphumna le vanram lut theihna ticket ahi hi. A ticket i neih tawh chuan chung lamah hian i chho dawn. A ticket na nei khin a le tung lamah na leng ding hi. Nimahse. Tua ahi hangin. Nashville atangin. Nashville pan. Maryland a thlawk turin. Maryland a leng dingin. Air ticket i nei ang. Air ticket na neih ding. Hei, Pu Kapa pawn a nei, keini pawn kan nei. Hei, Pu Kap in zong ko zong nei. Air ticket kan neih khan Maryland min phur thleng dawn a ni. Tua air ticket ka neihna Maryland ong tung ding hi. Mahse air ticket nei reng chung si khan airport ah awm lo la. Ahi hangin a tua ticket neipi in a airport a pai kei lecin. Khi lai tlangah khian lo thu veuh veuh chhin teh. Hia mualdawn ah na tu mawkmawk lecin. Thlawhna in a thlawhsan daih ang che. Ong lensan lel ding hi. Air ticket i neih chuan. Vanleng letman na neih leh. Air ticket i neih chuan. Vanleng letman na neih leh. Airport ah i nghah a ngai. Vanleng kuan ah na ngah kul hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Air ticket nei si a fellowship field a i awm chuan a phur dawn lo che. Vanleng ticket nei si a fellowship a na om leh vanleng in ong pua lo ding hi. Apostolic faith. Apostol-te thurinah hian i awm ang u. Nungzuipite upna huipi om ni. Apostol-te zirtirnaah hian i awm ang u. Nungzuipite upna kulpi om ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Isua hming neitu kan ni. Jesu min a neite hi hang. Isua hming neitute chu thlanah awm mah se. Jesu min a neite khankhuk ah om mah ta leh. Thlanin a ngam dawn lo. Khankhuk in zo lo ding hi. Halleluiah. Amen. Isua hming hi Philippi bung 2 chang 15 ah chuan. Philippi a lian 2 a neu 15. Hming sung zawng a hming chungnung ber a ni a. Min khempeuh a tungnung min pen Jesu min hi. Chu hming chungnung ber chu inthuam nan kan hmang avangin. Tua tungnung Jesu min pen eite in ah puan bangin silh ahih manin. Thlanah lut mah ila. Han sungah lut mah leng. Thlanin a ngam lo chu Isua hming hi a ni a. Hanin hong zo zo lo dinga Jesu min hi a. Kan inthuamna Isua hming khan min la chhuak dawn a ni. Tua i silh Jesu min in eite phungkhia ding hi. America President hi tunah hian. America President pen tun. In inah lo leng ta se. Na inn vuah hong hawh leh. Amah in huat vang a ni lovang. Amah na muhdah man uh hi lo. Kan inchhung khan a pai zo lo, a power a lian em avangin. Innsung pen in ah amah pen a power lian ahih manin ah kiteh zo lo. A hmahruaitute leh hnungzuitu a guard ho nen lo ri ta dur dur se. A makaite tawh, a nungzuite tawh. Nu ho zawng zawngin kan inah hian awm lo se, chhuak thuai thuai se aw in ti ang. Inn nupite in innsung om kei hen la, paikhia mengmeng hen ci ding hi. In bedroom kan en ti ta mai se, nu ho in mangang dawn asin. Na mel uh ngen ning ci leh nute patau mahmah ding hi. In choka kan en ti ta se, nu ho in zam ang. Na inn lim uh kong vel ding ci leh nupite lauthawng ding hi. America President power lian lutuk kha kan inah khan a awm a leng lo, a power a lian avangin kan in khan a zo lo. America President inn sungah hong om lem lo, a power lian lua ahih manin. America President aia ropui zawk. America President sangah a thupi zaw. Lalte lal. Kumpite kumpi. Hotute hotu. Ukpate ukpa. A hming Isua. A min Jesu. Inthuam nan kan hmang a. Tua tawh eite a kithuah khawm. Chu power nen chuan thlan chhungah kan lut a ni a. Tua power tawh han sungah kilut suk a. Thlan hian hrehawm a ti ngawih ngawih a. Han in hamsa sa mahmah hi. Aw, Isua hming neitu hi chhuak thuai thuai se aw, an ti. Aw, Jesu min neipa pen paikhia mengmeng le maw. America President in inn a lo leng a chhuak thuai thuai se in tiang khan. America President inn sungah hong hawh a, paikhia mengmeng le na cih mah bangin. Thlan chhungah Isua hming nena kan lut hi thlan in hrehawm an ti lutuk a. Han sungah Jesu min tawh lut ta ciang han in ah genthei huai sa lua in. Chhuak thuai thuai se, chhuak thuai thuai se aw, an ti a. Paikhia mengmeng le maw, paikhia mengmeng le maw a ci uh hi. Isua hming kan muthilhpui ngei khan thlan atangin min la chhuak leh dawn a ni. Jesu min tawh eite na ihmu khawmin. Halleluiah. Tua han pan hong phong kei. Halleluiah. Amen. Chu mi niah chuan Isua hmingin mithi an tho vang. Tua ni ciangin Jesu min tawh misite tho ding hi. Chu mi niah chuan Isua hmingin mithi an tho vang. Tua ni tak ciangin ah Jesu min in misite tho in teh. Ama thawhlehna ropuina an chang ang. Ama thawhkikna vangliatna ngah ding hi. Isua hming neitu, a hming baptisma changte an tho leh dawn. Jesu min neite, a min a kituiphumte thokik ding hi. Isua hming neitute ropui takin chunglamah an chho dawn. Jesu min neite thupina ngah in a vangliatna tawh tunglam a lengto ding hi. A hminga inthuamte van khawpuia lut tur an ni. A min puan banga siate van khuapi ah lut ding uh hi. A hminga inthuam ve lo chu chunglamah an chho ve dawn lo. A min nei kha lote tunglamah pai lo ding uh hi. Vanram neitupa thu awih si lo, vanram luh ve tum ngawt zawng. Vangam kempa thu mang lopi in lut i sawm mawk leh. I luh chhoh dawn a, an lo vaw dawn. Lut zo ngei lo ding hi teh. Halleluiah. Amen. A hming baptisma kan chan avangin Lal Isua fakin awm rawh se. A min tawh kituiphum a, Jesu min phat awm ta hen. Lal Isua fakin awm rawh se. Jesu min phat awm ta hen. Halleluiah. Amen. Chuvangin zaninah hian kan thupui hi. Tua ahih man tuni tak i thupi in. Hriaka leh Thlarau Thianghlim kan dawng tur a ni. Kha Siangtho tawh kidim ding hi hang. Uaina leh Isua Krista thisen kan in tur a ni. Lenggah tui a kin uh Jesu sisan ne ding hi hang. Isua a tuama Isua hming baptisma changin kan inthuam tur a ni. Jesu min tawh kituam, Jesu min tuiphumna mah ngah ding hi hang. Chu ngei chu van khawpuiah lawm luh turin kan chho dawn. Tua in ah van khuapi mah hong tonpih. Halleluiah. Amen. Lungmantam khawpui khi kan khawpui tur a ni a. Suangmanpah kham khuapi mah i khuapi ding hi. Khawvelah chuan lungmantamte, lunghlute hlu a, a ropui em em a. Leitungah suangmanphate a tuamtuamte manpha mahmah a. Suangmanpha. Aw, aw, a ni maw, kham khuapi. Aw, kham khuapi. Aw, kham. Khi khawpui khi rangkachak khawpui a ni a. Hia kham khuapi pen i khuapi tuallenna ding ahi hi. Chu khawpuia lut tur chuan. Tua kham khuapi ah lut dingin. Kan inbuatsaih mek a. Eite i kigin kul a. Chutih rual chuan. Tua tawh ahih leh. Rangkachak khawpuia lut tur kan nih avangin a hlu em em a. Kham khuapi tuala lut ding mahin a thupi mahmah a. India ramah rangkachak a lo chhuah tirh a, rangkachak zungbun tlangmi tribal in rangkachak zungbun nei hmasa ber chuan a chapopui lutuk a. India gamah suangmanpha hong piat in ah zungbuh nei tungah a man kisak theihpih mahmah a. A bun bo duh lo a, tian a lek reng mai a. A bulh ciangin a selsim thei lo in ah a tallang dingin a bulh zel a. Chawhmeh lei dawn a, ṭhiani, i chawhmeh zawrh hi engzat man nge, a ti a. Sanggam aw, na meh lei pen bangzah man hiam ci zel hi. Chawhmeh zuartu nu khan a ha kha rangkachakin a lo tuam ve kha lo ni a. Meh zuaknu a ha pen a man zong suangmanpha tawh na semin. Hei hi maw, hei hi maw. Hei hi maw, hei hi maw ci-in ah. Cheng 10 leh siki hi hi, a te a. Sawm le sik kiman hi ci-in ah li gawp hi. Miten rangkachak zungbun an bun pon an capo a. Miten ah suang manpha zungbu a buh ciangin ah zong kisa thei a. Rangkachak thi an or pon an capo a. Suang manpha khit a awh ciang kiphasak uh a. Rangkachak a hantuam pon an capo pui a. Suang manpha tawh ha a tuamin zong kisa thei uh a. A hming baptisma changte chuan rangkachak hi kan bun dawn lo va. A min a kituiphumte nei leh suang manpha bek bulh kei ding a. Hatuam nan kan hmang dawn lo va. Ha tuam nan zong i zang kei ding a. Van khawpui kawtphah ah an Cupid lungphah tur kha a ni. Kham khuapi ah i sual tutphah dingte ahi hi. Hallelujah. Khi khawpui khi rangkachak khawpui a ni a. Hia khuapi pen kham khuapi hi a. Isua hming baptisma changte an lut dawn. Jesu min a tuiphum mite lut ding uh hi. Lal Isuan a thu malsawm rawh se. Topa Jesu in a thu thupha pia ta hen. Amen, amen, amen. Chairman in hun la leh rawh se. Khut bengin Topa min pahtawi khawm ding hi hang. I vekpi in ding to ni.